Superkõnekaardi kasutajatele on tulnud värske uuendus 1. juulist äpi näol. Anna-Liisa, tervist! Tere! Ütle, mis jaoks on ühele kõnekaardi kasutajale vaja äppi? Tead, siiamaani kõik kõnekaardi kasutajad on teinud oma tehinguid SMS-i teel. Et täna on 2016 aasta, et see ei ole eriti Telia klientidele kuidagi sobilik kanal me leidsime ja me mõtlesime, et me testime sellist ideed, et saaks äppi vahendusel näiteks kõneaega laadida ja vaadata oma kõnekaardi kehtivusi. Kas mingisuguseid lisaväärtusi on ka juures seoses sellega, et need SMS ei pea saatma, aga mis ma selle äppiga siis ikkagi teha saan? Kas ma saadan äppiga SMS-e? No esiteks, sulle ei ole enam teenustasu seal juures, et sa saad neid kehtivuse aegasid ja sellised asju vaadata tasuta, mis varem ei olnud võimalik. Ja lisaks sa saad seda, see on sinuga kogu aeg kaasas, igal pool ükskõik, kus sa seda tahad vaadata. Isegi kui sul on andmeside otsas, sa saad seda äppi vaadata ja endale juurde tellida. Ehk siis varasemalt seda võimalust ei olnud, et kui sul olid SMS-id või kõneaeg oli otsas, siis sa juurde tellida tegelikult ei saanud. Ühesõnaga äppiga ma saan aru, et lisaks kõneaja laadimisel ma saan näha, mis mul hetke seis on, palju mul kõneajad veel kehtivad ja mis siis saab, kui mul internet otsa saab. Siis sa saad kõneaega juurde osta või kui sul on kõneaega, siis sa saad interneti juurde laadida. Aga äpp kasutab internetti? Jah, aga see on selliselt kavalalt mööda juhitud üle üldisest interneti kasutusest, et vahet ei ole, kas sul on interneti pakett tegelikult otsas. Et kui sul kõnekaart endiselt kehtib, siis sa saad igal juhul selle tehingu ära teha. Aha, aga näita, mis selle äppiga siis teha saab? Sa näed sõõrikutega kõnede ja andmeside ja SMS-ide järele jäänud jääki, et see tiksub niimoodi väiksemaks rõngas. Sa näed enda ettemaksu jääki, saad osta interneti ja näha kõnekaardi infot, kus siis on kehtivused, pakett, telefoninumber ja kõik, mis sa põhimõtteliselt teada võiksid tahta. Ja milliseid maksekanaleid ma saan kasutada äppiga? Praegu on pangalink või siis sa saad oma laadimiskaardi pealt koodi siia sisse trükkida ja kohe laadida. Ja kood on siis see, mis on ikka endiselt kioskitest kraapekaardid. Ma räägin juurde selle loo, et see äpp tegelikult on ikka veel beta testimises. See tähendab seda, et võib-olla siin on mõned vead sees, et andke meile kindlasti julgelt teada, kui te midagi leiate või kui teil on mõni idee kõnekaardi kasutajatena. Et mis selles äppis võiks veel olla, siis kirjutage tagasi sidesse, et me hea meelega kuulame ja võtame arvesse järgmine kord, kui me seda arendama läheme. Aga aitäh sulle ja jõudu edaspidistes tegemistes. Aitäh sulle, Erki!